Il était une fois un petit renard qui aimait le printemps. Il aimait jouer avec les lutins et les fées. Et il sautait dans la rivière, grimpait sur les rochers, jouait avec les chevreuils, rigolait avec les sangliers et tout le monde était heureux. Quand que le printemps pointe enfin le bout de son nez, il perdit son habit d'hiver pour laisser place à sa belle fourrure rousse. Un jour de printemps, il alla avec ses copains pour ramasser des champignons afin de ravir toute sa famille. Puis un jour, il rencontra une petite renarde qui lui fit tourner la tête. Un jour, la renarde reçut 4 magnifiques petits renardeaux qu'il protégea jusqu'au jour où il quitte le terrier familial. Il n'y a pas une seule lune qui n'arrive à la vallée sans devoir écluser ses quartiers. Les parts de Pierrot s'allègent en plongeant dans le grès. Les soirées s'allongent comme le costume d'un astre rapiécé. Et l'équinoxe est le meilleur couturier. La robe de la lune est tissée des premières ardeurs, à rebours des atours de l'hiver. Elle effleure le beau qui sourd des ruisseaux, touche les ballots de foin, caresse les grains du printemps qui revient de loin. Le temps semble si long. Il fait si sombre, si froid, depuis si longtemps. Le paysage est pâle. Plongé dans le silence, la nature endormie. Que voici. Un bourgeon, puis un deuxième. Et ce chant, un oiseau. Il n'est pas seul. Quelle joie de te revoir, soleil. Un nouveau jour se lève. La lumière ressurgit et nous envahit. De la plus petite fourmi au plus grand des chênes. Quel spectacle, quelle fête! Ces couleurs, cette chaleur, cette douceur, ça virevolte, ça danse, et j'y pense. Ces senteurs enivrantes de ces forêts toujours plus vertes. Tous les sens sont en éveil, quelle merveille! Ça y est, c'est l'heure. De la délivrance, de la renaissance, du bonheur. De cycle en cycle, ainsi va la vie. Ferme les yeux, respire, car c'est l'heure d'une bonne sieste sous le pommier. Va, reviens si tu veux, mais va. Va et viens si tu veux, mais si tu es certain, si ta colère exclut le partage et dévale les sentiers désireux, vaniteux et exclusif, alors va-t'en, délaisse-moi, d'autres me déshabilleront, mais désespérément, tu es mon François Cluzet, et au Cluedo je serai ta mademoiselle Pervenche qui lézarde, chez Valérie, excluant tous les si et seulement si. C'est par hasard qu'un soir, au son du fini ta soupe, je me suis dit « Allons, allons, pourquoi ces injonctions? Pour moi, pour toi, pour nous, pour rien. » Avec mon âme sœur. Il en va de soi que parmi toutes les rencontres que j'ai effectuées dans ma vie, celle-ci fut la plus marquante. Avant cette rencontre, j'avais, je pense, des idées proches du Ku Klux Klan. Et maintenant, avec toutes ces années passées à ses côtés, afin de me rencontrer intérieurement, je sais que ceci était juste le reflet de mon regard que je portais sur moi-même. Avec du recul, ce fut une renaissance, une rencontre personnelle qui est plus importante que toutes les richesses matérielles. Dès que je peux avoir de la gratitude pour l'univers, par des gestes, des paroles, des actes, je n'hésite pas une seconde, car rien n'est plus merveilleux qu'une renaissance en pleine conscience. Ce fut une belle synchronicité. Le printemps, cet enfant prodige et turbulent, a brodé en quelques nuits de magnifiques canevas dans les prairies, qu'il éclabousse de couleurs tendres. Les pommiers s'y sont parés de roses teintés de blanc, de 1000 bouquets odorants. Hâte-toi de les admirer.
Le vent n'a qu'une envie, tout est parti, tout éparpillé. Déjà des parterres de pétales immaculés dansent en ronde sous les fruitiers. Partout le ver s'empresse pour gagner de vitesse, il déchire toutes ses toiles en pleine détresse. Ô printemps, toi qui rends les choses moins austères, comme toute cette beauté que tu as créée est éphémère, vite, vite qu'un artiste génial pour moi vienne les fixer sur une toile. Élévation promise. Dans ce défilé, marqué de zébrures, vont les étrangers amnésiques, en quête d'inclusion, à défaut d'évasion. Ils évitent la réclusion, les zigues, aux énigmatiques zygomatiques.